Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo yiem mbuo nyei maengc, mbuo nyei seix ziex nzunc buatc taux ziex nyungc yiem naaiv seix zaangc, yiem mbuo norm deic-bung Meiv Guoqv. Mv deix ih hnoi mbuo lungh muonz bueix zungv mv gaengh duqv bueix, haiz njungh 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 deix buov ga'naaiv mbeux orqc. Benx jangx gorngv benx 4th of July fai Independence Day. Mbuo njiec sou hiuv nzengc hiuv duqv nor gorngv yiem 1941 wuov hnyangx, la'buo Meiv Guoqv nyei cuotv daaih gorngv benx mbuo nyei Meiv Guoqv nyei holiday. Mv baac zien-zien se gorngv mbuo mangc jienv mangc jienv mingh nyungc zimh ninh gorn nor, zinh ndaangc Aa^me^li^gaa oix benx bungx nqoi, oix maaih bungx nqoi nyei buoqc zaangc, biaux cuotv ganh maaih yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung, Aa^me^li^gaa, ninh nyei wuov American Revolution fai Aa^me^li^gaa caux Aa^gitv mborqv jaax ziangh hoc. Aengx la'buo oix benx bungx nqoi buangh ziex nyungc kouv daaih yiem naaic da'nyeic cietv hlaax saeng-2 1776, la'buo mv guanh Continental Congress fai dongh mv guanh 13 norm latv deix gapv jienv deix naaiv. Gorngv yie mbuo borngz yiem naaiv kouv oix benx mbuo ganh maaih mbuo ganh nyei dorngx, maaih mbuo ganh nyei yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung. Mv norm ziangh hoc corc mv gaengh maaih Meiv Guoqv nyei hungh. Aengx la'buo ganh mv deix gunv gunv jienv mingh gorngv gau liuz, dongh norm qangx John Hancock gunv la'buo dorh la'buo mv baac mv zeiz Meiv Guoqv nyei hungh, zoux bieiv dorh mv guanh 13 norm latv nyei mienh fai 13 guanh janx naaiv orqc, norm ziangh hoc. Aengx liuz dongh naaiv norm qangx yiem deix cietv hlaax saeng-2 naaic 1776 naaic la'buo gorngv liuz, cietv hlaax saeng-4 1776 wuov la'buo 13 norm saengv fai 13 norm colony gapv jienv gorngv yie mbuo benx bungx nqoi nyei yiem Meiv Guoqv deic-bung. Yiem naaic norm ziangh hoc duqv njiec sou la'buo mangc zaah mangc yiem historical document, Meiv Guoqv nyei gouv-douh fiev njiec yiem Thomas Jefferson waac njiec daaih an jienv bun mbuo duqv buatc taux zinh ndaangc nyei loz-hnoi taux ih zanc se hnangv nor gorngv daaih. Aengx liuz bun gorngv yiem naaiv saeng-4 naaiv dongh naaiv cietv hlaax naaiv benx bungx nqoi nyei ziangh hoc bun mbuo maaih qangx, maaih qangx zieqv taux jangx taux zinh ndaangc ndongc haaix kouv ndongc haaix aqc, oix benx bungx nqoi, maaih bungx nqoi nyei buoqc zaangc, aengx bieqc taux naaiv aengx benx mbuo ganh nyei gunv mbuo ganh nyei. Naaic dorh norm qangx maaih deix buov za'mbeux, maaih deix zoux ziex nyungc mbuo buatc janx gan jienv doic douh douh nyei jauv ndau jauv la'haaix nyungc horngh, maaih deix mbuo caux hmuangv doic ziqv orv nyanc. Naaiv gorngv 4th of July. Yiem mv dauh janx Eric Foner ninh fiev buonv sou gorngv The Story of American Freedom. Yiem da'yietv zaang fiev jienv gorngv Birth of American Freedom, gorngv taux zinh ndaangc buangh ziex nyungc oix benx bungx nqoi yiem mborqv jaax ziangh hoc. Liuz taux duqv buangh duqv aqc nyei jauv hnamv taux bungx nqoi eix leiz hnangv haaix nor. Aengx njiec yiem gunv Meiv Guoqv nyei sou mbuo Constitution gorngv taux gorngv, fiev jienv gorngv liberty naaic, blessing of liberty, duqv benx fuqv njiec taux benx bungx nqoi mienh. Aengx njiec taux an taux yiem Meiv Guoqv, bun Meiv Guoqv yiem gorngv benx yietc norm guoqv, benx bungx nqoi guoqv, haaix dauh yiem dingh norm dorngx zuqc kouv zuqc hoic, zuqc benx zoux nouh fai zuqc benx haaix nyungc daaih taux naaiv tov duqv benx duqv yiem maaih asylum yiem Aa^me^li^gaa deic-bung benx bungx nqoi deic-bung. Zinh ndaangc loz-hnoi jiez gorn buangh wuov deix janx fiev njiec gorngv yiem naaiv Meiv Guoqv naaiv mbuo zuqc maaih mv deix eix leiz, bungx nqoi yiem nyei dorngx, bungx nqoi bun mbuo maaih buoqc zaangc, bungx nqoi bun mbuo oix zoux haaix nyungc zoux duqv, mv maaih haaix dauh daaih gunv mbuo, hoic mbuo, zoux hniev bun mbuo. Mv baac yiem jiez gorn jienv daaih liuz maaih benx zoux zuiz nyei nouh nyei jauv jiez gorn jienv daaih maaih ziex nyungc gunv jienv gunv jienv yiem bungx nqoi daaih, laaix bungx nqoi daaih la'kuqv taux mbuo jiez gorn nyei gorn-baengx gorngv mbuo zuqc hnangv nor maaih yiem jiez gorn nyei jauv. Aengx liuz yiem naaic duqv buatc taux bungx nqoi daaih bun mbuo genv ziex nyungc, genv daaih ging borqc, genv daaih nyauv, genv daaih maaih zuiz nyei jauv, genv daaih maaih gunv nyei jauv, ziex nyungc orqv taux ih zanc mbuo duqv buatc taux ih hnoi yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo hnangv hnamv. Ih hnoi yiem Meiv Guoqv deic-bung mv deix ih hnoi siang-siang mbuo duqv haiz, yiem duqv yietc i ziex hnyangx daaih mbuo tiuv siang-leiz, tiuv siang-leiz wuonv weic oix bungx nqoi oix ceix fai oix bun mienh duqv haih hlo nyei jauv. Mv baac bungx nqoi daaih bun mienh zoux orqv nyei jauv oc. Bungx nqoi bun mienh zoux ceux lunc nyei jauv, bungx nqoi bun janx-zaqc maaih qaqv maaih daamv, bungx nqoi bun mienh mingh luv, bungx nqoi bun mienh zoux mienh ndau nyei wuov longx mienh zuqc kouv, mienh waaic mienh maaih qaqv dengv la'buo bouh la'buo faaux. Bungx nqoi daaih mbuo mienh mbuo mv zuqc mingh zoux gong oc, mbuo gunv yiem biauv yie mbuo gunv bun nyaanh mbuo yiem unemployment wuov oc. Ninh hnoi maaih dauh janx korv daaih gorngv, o, yie mingh smart gong zoux mbuo nyei marketing nyei janx. Naaic la'buo lueic mv zoux gong, la'buo korv korv korv, maaih deix ih zanc janx camv kungx korv kungx korv gorngv yie mbuo daaih lorz jienv gong nyei mv baac duqv unemployment hnangv, la'buo mv zoux, mv za'gengh oix mingh zoux. Bungx nqoi daaih bun mienh hoqc lueic, bungx nqoi bun mienh hoqc zoux daaih wuov ceux lunc nyei jauv. bungx nqoi daaih zorqv maengc, bungx nqoi daaih zoux ziex nyungc nyauv zanc mbuo haiz taux. Clarence Thomas yietc dauh mbuo nyei Meiv Guoqv nyei justice yiem mbuo nyei Supreme Court gunv leiz. Ninh gorngv, zinh ndaangc affirmative action gorngv zoux daaih bun mbuo yietc zungv baeqc fingx mienh yiem naaiv Meiv Guoqv naaiv maaih equality fai baengh nyei, yietc zungv haaix dauh yaac oix zoux gong, oix doqc sou, oix zoux nyungc horngh duqv nyei. Mv baac ninh fiev, ninh mangc liuz ninh gorngv naaiv mv yuonh, mv baengh fim. Mbuo zorqv daaih mangc mbuo baamh mienh zoux daaih gorngv yuonh mv baac nzunc baav naaic wuov mv yuonh hnangv wuov. Aeqv, se gorngv mbuo zaah taux mv deix hnoi naaiv nyei wuov Supreme Court gorngv affirmative action naaiv dingh mv bun longc mingh weic zuqc mbuo gorngv oix ceix mv baac se gorngv mbuo zorqv daaih hnamv nor, ninh dengv taux nyei wuov horpc zuqc dengv taux fingx-fingx hnangv zinh ndaangc founding father zinh ndaangc jiez gorn wuov deix fiev daaih gorngv yiem naaiv haaix dauh daaih naaiv duqv benx bungx nqoi, mv maaih haaix nyungc gunv, mv maaih haaix nyungc hoic, mv maaih haaix nyungc daaih bun mbuo mv haih hlo faaux nyungc. Zorqv daaih mangc, mbuo zorqv zaah mangc nor, ninh gorngv affirmative action yiem taux zoux gong, yiem doqc sou, mbuo mangc taux doqc sou nor, mbuo nyei fu'jueiv doix zuqc haaix dauh guai maaih cong-mengh doqc duqv mingh hlang nor, faaux taux wuov norm ziangh hoc nor, ih zanc wuov bieqc Ivy League fai domh college naaic, horpc zuqc haaix dauh guai, haaix dauh GPA hlang duqv faaux jienv mingh. Mv baac mbuo gorngv Asia m'nqorngv jieqv dongh mbuo mv fingx. Se gorngv mbuo se mangc faaux bieqc nyungc sou, bieqc nyungc horqc nor, mbuo nyei weic gauh aiv, gauh aiv janx-jieqv, gauh aiv janx-dopc caux Native American. Weic zuqc la'buo deix fingx naaic da'nyeic wuov, la'buo disadvantaged, underserved, mv maaih ceix, mv maaih hlo, mv maaih hiaangx. Aeqv, mbuo mangc zeiz la'buo m'nqorngv jieqv hnangv nor naaiv, leiz daaih zaatv mbuo nyei. Mv baac weic zuqc maaih m'nqorngv jieqv maaih ziex fingx, aeqv, mbuo gorngv m'nqorngv jieqv naaiv guai cuotv siangx maaih ziex nyungc naaiv nor, mbuo faaux doqc horqc faaux hlang nor, taux wuov la'buo bun mbuo ndortv gauh aiv nyungc. Aeqv, zaatv taux mbuo naaiv, dauh Clarence Thomas ninh gorngv, mbuo gorngv zoux baengh fim maaih hnamv yiem naaiv bungx nqoi deic-bung, mv baac mv zeiz ziepc zuoqv yiem za'gengh baengh fim maaih hnamv yiem naaiv norm deic-bung oix zuqc dingh. Aeqv, cuotv leiz zoux jienv, zoux jienv nyauv jienv bun norm deic-bung mingh taux ih zanc seix zaangc yiem naaiv. Mbuo nyei president yaac gorngv, ok, mbuo doqc sou deix, mbuo doqc gau sou mv mingh fai ni, mbuo qiemx yietc 20,000 fai 10,000 Pell Grant haaix nyungc, Pell Grant haaix nyungc naaiv, mbuo zoux mv mengh baeqc mv haih gunv haaix nyungc. Yie mbuo kuaai daaih bun mbuo haih doqc faaux, mv baac mbuo mingh mv mingh nor, yie mbuo, mbuo nyaanh qiemx nyei zaeqv mbu'ziex yie mbuo guangc 400 mingh lorz 500 million nyei, billion, billion, dongh mbuo dauh dauh zuqc bun nyei jauv. Ceux ceux zoux zoux maaih ziex diuc, mv baac naaiv mbuo mv deix justices, mbuo Supreme Court gorngv mv haih mingh mv duqv naaic, mv zeiz jauv. Se gorngv mbuo buatc taux yiem naaiv seix zaangc maaih ziex nyungc nyauv, mbuo za'gengh duqv benx bungx nqoi fai yiem norm guoqv. Mbuo hnamv jienv maaih leiz gunv, maaih leiz daaih zoux baengh fim nyei jauv bun mbuo duqv benx bungx nqoi, mbuo za'gengh yietc zungv duqv benx bungx nqoi mienh fai nyungc orqc. Zorqv daaih hnamv liuz mbuo bangc kaux naaiv seix zaangc yiem baamh gen maaih ziex nyungc aqc, maaih ziex nyungc mbuo mv mengh baeqc, maaih ziex nyungc corc gomv jienv torngv jienv torngv jienv mbuo mv benx bungx nqoi. Mv baac yiem seix zaangc mbuo zoux hoqc bangc Giduc, Ziouv Yesu, Ziouv Tin-Hungh benx tengx mbuo duqv benx yietc liuz bungx nqoi mienh nyungc. Mbuo juangc jienv mangc yiem Ging-Sou mingh oc. Gaa^laa^tie Sou da'5 zaang 13 yiemc taux 14 yiemc mangc gaax Ging-Sou mbuox mbuo, Giduc mienh fai yietc zungv oix zuqc hnangv haaix nor duqv benx bungx nqoi mienh nyungc. Yie doqc yiem Janx waac ninh gorngv, You, my brothers, were called to be free, but do not use your freedom to indulge the sinful nature. Rather, serve one another in love. The entire law is summed up in a simple command. Love your neighbor as yourself. Mienh waac gorngv, Zuangx gorx-youz aac, Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih zoux bungx nqoi nyei mienh. Meih mbuo duqv bungx nqoi mv baac maiv dungx weic naaiv bungx nqoi nyei jauv sueih ganh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Daaux nzuonx oix zuqc laanh hnamv laanh ziouc laanh fu-sux laanh, weic zuqc leiz-latc yietc zungv nzutv zunv juangc diuh se oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh dorh mbuo bieqc hnyouv taux bungx nqoi jauv oc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, dor-ziec meih Ziouv, Zaangc Diex aac. Yiem naaiv seix zaangc yie yiem mbuo maengc yiem norm baamh gen, maaih ziex norm ziangh hoc yie mbuo sienx gorngv yie mbuo yiem norm domh deic-bung duqv benx bungx nqoi, mv baac maaih ziex norm ziangh hoc maaih ziex diuc leiz, maaih ziex diuc jauv daaih ndoh jienv yie mbuo yiem yie mbuo zinh ndaangc loz-hnoi gouv-douh sienx zuqc hoic zuqc ndoh nyei jauv. Taux ih hnoi yiem naaiv seix zaangc nyei leiz zuqc maaih nyauv maaih ziex diuc nyei jauv. Zaangc Diex aac, Ih hnoi yie mbuo yiem meih Ziouv nza'hmien gueic njiec, ndoqv njiec, tov meih Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo bieqc hnyouv taux yie mbuo horpc zuqc hnangv nor ceix yie mbuo maengc benx bungx nquai mienh yiem meih Ziouv mbu'ndongx qangx. Bungx nquai mienh daaih haih horpc ziepc zuoqv fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh, horpc ei meih Ziouv nyei eix nyungc. Bungx nquai mienh haih duqv zipv dongh meih Ziouv mbenc ziangx bun yie mbuo nqa'haav laai duqv yietc liuz nyei bungx nquai nyei waac. Dor-ziec yie mbuo dengv meih Ziouv Yesu cing-nzengc mbuox kuaaiv norm ziangh hoc daux gaux. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh, bun mbuo hiuv taux, bun mbuo maaih lamh dorngx kaux taux, bun mbuo maaih dorngx buatc taux Ziouv nyei hnamv ndongc haaix camv bun mbuo yietc zungv. Yiem Giduc Ziouv Yesu, Ziouv nyei ndoqc Dorn, bun njiec mbuo yietc zungv maaih lamh kaux se dongh mbuo zipv weic Ziouv Yesu duqv benx bungx nquai mienh, duqv yietc liuz nyei bungx nquai mienh. Mv baac mbuo zuqc hnangv haaix nor yangh, hnangv nor ceix yiem mbuo nyei maengc se haih bun mbuo haih ceix duqv horpc, yiem duqv horpc, za'gengh duqv benx ziepc zuoqv bungx nquai mienh. Ging-Sou gorngv, Zuangx gorx-youz aac, Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih zoux bungx nquai nyei mienh. Bungx nquai nyei mienh nyei fiem-fingx oix zuqc hnangv haaix nor? Ging-Sou njaaux mbuo benx bungx nquai mienh oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Se gorngv mbuo mangc Porv Waac Sou, ninh gorngv bungx nquai mienh duqv longx orn-lorqc dunh yunh nzoih nyei. Mv zuqc maaih haaix nyungc gunv taux mbuo, yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo hnamv nyei jauv, yiem mbuo gorngv nyei waac, benx bungx nquai se hnangv naaiv. Mv maaih haaix nyungc gunv jienv mbuo oix zoux yaac mv haih maaih qangx zoux. Mv maaih haaix nyungc gunv jienv mbuo oix mingh yaac mv haih mingh mv taux. Mv maaih haaix nyungc gunv jienv mbuo oix daaih fu-sux Ziouv yaac mv haih zoux nyungc. Bungx nquai mienh se meih hnamv taux zoux kuv sic, hnamv taux zoux longx jauv gunv zoux duqv. Maiv maaih haaix nyungc ga'naaiv daaih aapv taux mbuo yiem mbuo nyei maengc. Maiv maaih haaix nyungc ga'naaiv daaih ndoh taux mbuo yiem mbuo oix zuqc yangh, oix zuqc cau nyei jauv nyei hnoi. Za'gengh benx bungx nquai nzengc. Maiv maaih haaix nyungc daaih ndoh mbuo nyungc. Maiv maaih haaix dauh qaqv daaih hoic zatv duqv mbuo benx nouh nyungc. Nyungc horngh dongh mbuo hnamv taux oix gorngv nyei mbuo gorngv duqv cuotv hnangv Meiv Guoqv gorngv nyei waac meih gorngv duqv cuotv, mv dorngc Meiv Guoqv hungh wuov oc. Freedom, bungx nquai se hnangv nor. Maaih qaqv yiem taux nyungc horngh bun mbuo hnamv taux hnangv maaih qaqv maaih zorqv duqv license daaih haaix niouv lutv nor oc. Niouv jienv lutv bieqc mingh cuotv daaih, mbuo nyei maengc benx bungx nquai mienh, bun Ziouv Tin-Hungh gunv jienv, bun mbuo mv maaih haaix nyungc nzauh taux haaix nyungc jauv, haaix diuc jauv, bun mbuo bungx nquai nyei yiem, mv zuqc nzauh taux maaih haaix nyungc daaih gunv mbuo nyungc. Mbuo hnangv nor hnamv gorngv mv maaih haaix nyungc gunv taux mbuo nyei maengc, mv maaih haaix nyungc ga'naaiv ndoh mbuo, mv maaih haaix nyungc hnamv nyei jauv daaih hoic jienv mbuo, hnoi-hnoi nzauh jienv yiem. Mv maaih haaix nyungc hnamv nyei jauv daaih ndoh jienv mbuo, bun mbuo mv gaamv zoux haaix nyungc. Se gorngv mbuo maaih mv deix yiem mbuo fiem-fingx corc mv benx bungx nquai mienh. Mv baac se gorngv mbuo zipv Ziouv Yesu, Ziouv Yesu gorngv, Yie daaih, meih mbuo zipv yie zoux meih njoux Ziouv, leiz-latc gunv ndoh nyei zinh ndaangc jiex daaih ziangh hoc mv deix jiex mi'aqv. Ih hnoi weic yie zoux meih njoux Ziouv Tin-Hungh, mbuo zoux duqv, mbuo caux Ziouv Yesu, Ziouv Tin-Hungh jiu tong, yangh yie nyei mbuox caux Ziouv jiu tong duqv benx bungx nquai mienh se hnangv naaiv. Tengx mbuo bun Ziouv nyei kuv leiz-latc, Ziouv nyei kuv leiz, kuv Ging-Sou dorh mbuo nyei maengc benx Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz yietc zungv, mv zuqc aengx benx mienv nyei nouh nyungc. Zinh ndaangc loz-hnoi mbuo ganh nziex jauv se oix zuqc zoux ziex nyungc weic zuqc mbuo haiz jiex nyei gouv-douh. Gorngv mbuox mbuo meih zuqc hnangv naaiv zoux, hnangv naaiv fiou, se gorngv mv zeiz hnangv nor nyungc meih zuqc maaih ziex nyungc orv nyei jauv zuqc buangh nza'heix taux ganh nziex taux nyei jauv daaih ndoh jienv mbuo. Ziex diuc mbuo haiz gorngv jiex daaih, mbeix mbeix m'zing ndiuc sin zaangc kuv yiem nor, mbuo ziouc haiz ganh nziex, ganh nziex, ganh nziex, maiv qaqv, gengh haiz mau weic zuqc maaih haaix nyungc cuotv ni. Mv baac se gorngv meih zien zien ziepc zuoqv sienx Ziouv Yesu, ninh gorngv dongh zinh ndaangc loz-hnoi nyei gouv-douh fai maaih leiz haaix nyungc dongh ndoh jienv gunv jienv mbuo, dorh jienv mbuo wuov deix nyei qangx naaic, yie mbuo zipv yie daaih mv deix bungx nquai mv zuqc ganh nziex taux. Zoux ziex nyungc nyei nouh nor, mbuo maiv haih benx bungx nquai mienh. Zoux dongh mbuo ba'laqc oix nyei jauv daaih gunv jienv mbuo mingh dorngc jauv yaac haih benx ndoh jienv mbuo benx nyungc nyei nouh, aengx mv benx bungx nquai mienh. Bieqc taux addiction. Addiction mbuo mienh waac gorngv nquin gau, maiv haih hnamv tong zoux haaix nyungc zoux mv cuotv fai? Ditv gau, zoux gau orqc, maiv haih hnamv tong hnamv zaaic, maiv haih da'nqaang haih zoux horpc aqv. Addiction mbuo laaic duqv haaix nyungc diuv, in mbiaatv, douz zinh, nimc ga'naaiv, gong-baeqc, maaih deix naaic gong-baeqc gorngv gueix, gong-baeqc, fai zoux ziex nyungc orqv nyei jauv. Dongh mbuo zoux gau mbuo hnyouv hnamv zaaic hnamv zuqc mv horpc zoux nyei jauv, Ging-Sou mbuox mbuo mv zoux nyei jauv, mv baac mbuo zoux gau guenx mingh, se ditv jienv benx nquin jienv nyungc ga'naaiv nyungc, hnangv mbuo nquin diuv nor oc. Nquin zoux nyungc nquin gau hnangv nquin diuv nor. Nquin yiem zoux ziex nyungc waaic mv ceix mbuo ganh jauv. Ziex nyungc dongh mv ceix mbuo nyei maengc, ziex nzunc mv ceix mbuo nyei jaa, ziex nzunc mv ceix mbuo nyei fu'jueiv. Dongh mv deix ziex diuc se gorngv mbuo daaih bun dongh mbuo nquin nyei jauv ndoh jienv mbuo yiem zinh ndaangc mbuo oix zoux nyei loz-hnyouv loz-maengc nyei jauv daaih ndoh jienv mbuo, mbuo hnangv haaix benx bungx nqoi mienh, mbuo hnangv haaix duqv taaih baengh nyei yiem, mbuo hnangv haaix duqv maaih njien-youh, mbuo hnangv haaix mingh duqv taux da'nyeic kanc fai dongh mbuo horpc zuqc hlo nyei dorngx wuov. Ziouv Tin-Hungh, mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz. Ninh gorngv yiem naaiv sou Gaa^laa^tie Sou da'4 zaang da'6 mingh taux da'7, Weic zuqc meih mbuo zoux Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh ziouc paaiv ninh nyei Dorn nyei Singx Lingh daaih yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz heuc jienv gorngv, Aa Baa, eix leiz, Aa Die, Aa Die. Hnangv naaic, yangh naaiv jiex meih mbuo maiv zoux nouh aqv, maiv zoux nouh gauv aqv oc. Nouh naaiv, gauv naaiv ga'hniev dien baac oc. Maiv zoux nouh gauv aqv. Meih mbuo zoux dorn, Ziouv Tin-Hungh nyei dorn, weic zuqc meih mbuo zoux Tin-Hungh nyei dorn, dongh Tin-Hungh laengz bun ninh nyei yietc zungv dorn, meih mbuo, mbuo yietc zungv haih duqv zipv wuov. Mbuo zoux Ziouv Tin-Hungh nyei dorn, mbuo zoux Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo ei Ziouv nyei leiz, ei Ziouv nyei lingc, mbuoqc Ziouv gunv, bun Ziouv dorh mbuo benx bungx nqoi nyei mienh daaih yiem seix zaangc. Maiv maaih haaix nyungc daaih haih gunv zuqc mbuo, ndoh zuqc mbuo, haih zoux, haih dorh jienv mbuo zoux waaic ceux lunc mbuo ganh maengc nyungc. Tengx mbuo hnamv taux benx bungx nqoi yiem naaiv seix zaangc se maaih orn-lorqc nyei yiem, maaih lamh dorngx hnamv, maaih lamh dorngx kaux yiem Giduc Ziouv Yesu hnangv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo nor. Mbuo zoux Ziouv nyei fu'jueiv, Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo. Janx waac ninh gorngv, Because you are son, and God sent His Spirit of the Son into your hearts, the Spirit who called you out, who called out, Abba, Father, so you no longer a slave. Mbuo Ziouv nyei naamh nyouz, Ziouv nyei dorn, mbuo heuc jienv Ziouv Tin-Hungh, Tin-Hungh aac, yie nyei Die aac, yie nyei Die aac. Mv zuqc mbuo zuqc bun mbuo nyei die dorh mbuo nyei jauv, mbuo mv zuqc benx zuiz nyei nouh aqv oc. Mv benx nouh gauv, mv zuqc benx zuiz nyei nouh aqv. Daaih gunv jienv mbuo, ndoh jienv mbuo, zoux hoic mbuo norm-norm ziangh hoc nyei. But a son, and since you are a son, God has made you an heir. Hnangv mbuo nyei fu'jueiv nor, duqv nzipc, nzipc dorngx, nzipc torngx, nzipc doic, longx nyei jauv mbuo nzipc jienv, nzipc jienv mingh. Mbuo benx Ziouv nyei fu'jueiv, Ziouv nyei naamh nyouz, Ziouv mbenc ziangx longx nyei bun mbuo yietc liuz nyei duqv nyungc wuov, benx nzipc torngx nyei, duqv haih nzipc Ziouv mbenc ziangx bun mbuo nyungc. Bun mbuo hnamv taux yiem seix zaangc mbuo norm-norm ziangh hoc, mv duqv bun mbuo nyei maengc, mv duqv bun mbuo nyei hmien, mbuo nyei hnamv, mbuo nyei hnyouv hmuangx muangh jienv, bun mbuo mv haih ginv horpc ceix mbuo ganh nyei maengc nyungc. Tengx mbuo zaah, tengx mbuo dorh, tengx mbuo kuaai jauv bun mbuo ganh yangh duqv horpc. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou da'3 zaang 16 mingh taux 18 yiemc, yie doqc janx nyei liuz mbuo mienh nyei mangc gaax naaiv ninh hnangv naaiv gorngv oc. But whenever anyone turns to the Lord, the veil is taken away. Now the Lord is the Spirit, and where the Spirit of the Lord is, there is freedom. And we who is unveiled, and we who is unveiled face all reflects, our face all reflects the Lord's glory, and being transformed into likeness with ever increasing glory, which comes from the Lord, who is the Spirit. Mienh waac naaic gorngv, mv baac haaix dauh huin daaih lorz Ziouv, wuov dauh ndie, wuov dauh wuov kuaaiv ndie mbaeqc jienv mbuo hmien wuov, zorqv nqoi mi'aqv. Ziouv se dongh Singx Lingh. Ziouv nyei Singx Lingh yiem haaix, yiem wuov mienh duqv bungx nqoi aqv. Ziouv nyei Singx Lingh yiem haaix dorh mbuo, ceix mbuo nyei maengc, tengx mbuo, yiem wuov mbuo duqv benx bungx nqoi aqv. Hnangv naaic mbuo yietc zungv aengx Ziouv nyei njang-laangc, weic zuqc ndie maiv buang mbuo nyei hmien. Wuov nyungc njang-laangc yiem Ziouv se Singx Lingh goiv yienc mbuo, bun mbuo gunv zoux gunv zuangv ninh, gunv zoux gunv maaih njang-laangc. Mv kuaaiv ndie maaih haaix nyungc eix leiz? Mv kuaaiv ndie torngv mbuo nyei hmien maaih haaix nyungc eix leiz? Mbuo zorqv daaih mangc, mbuo za'gengh maaih mv kuaaiv ndie torngv jienv mbuo nyei hmien nyei fai bun mbuo mangc mv buatc. Mv baac se gorngv mbuo zorqv daaih mangc mv kuaaiv ndie, Haaix nyungc gunv jienv mbuo mv haih mingh lorz Ziouv Tin-Hungh? Haaix nyungc gunv jienv mbuo mv haih goiv hnyouv mingh ei huin mangc Ziouv? Mbuo nyei loz-maengc loz-fiem-fingx gunv jienv mbuo, bun mbuo mv haih goiv ginv gorngv ih hnoi aah, ih hnoi yie huin mangc Ziouv, bun yie haih mangc duqv buatc Ziouv. Mv koiv ndie yiem haaix? Mv koiv ndie yiem mbuo hnyouv. Mv koiv ndie yiem mbuo m'zing. Mv koiv ndie nyei eix leiz torngv jienv mbuo hmien mangc mv buatc Tin-Hungh, se mbuo nyei hnyouv ginv daaih bun mbuo mangc mv buatc Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo norm-norm ziangh hoc bun mbuo nyei loz-sienx ganh nziex nyei jauv ndoh jienv mbuo, mbuo daaih mv buatc Ziouv nyei en bun mbuo lorqc, bungx nqoi nyei en wuov. Mv baac se gorngv mbuo bun mbuo nyei loz-maengc gunv jienv mbuo nyei yaangh, mbuo nyei gorngv nyei waac, nyei mbuo mv buatc Ziouv heuc mbuo zuqc gorngv nyei waac lorqc. Mv baac se gorngv mbuo jangx taux gorngv, Ziouv aac, Ziouv, meih Ziouv Tin-Hungh ih hnoi heuc yie, yie oix kuaai nzengc yie nyei hnyouv, kuaai nzengc yie nyei m'zing gaengh, dongh mv deix ndie torngv yie naaiv, yie oix ih hnoi ginv zorqv nqoi mv bun daaih torngv yie aqv. Yie oix huin daaih ei meih Ziouv, bun meih Ziouv Tin-Hungh dorh, bun yie nyei m'zing yaac mangc duqv buatc, yie nyei hnyouv yaac hnamv duqv tong, yie nyei, bun zoux nyungc horngh horpc ei meih Ziouv Tin-Hungh dorh, ceix yie nyei maengc, ceix yie bun yie benx bungx nqoi, ceix yie bun yie maaih qaqv, ceix yie bun yie mv zuqc nzauh, ceix yie bun yie mv zuqc kouv nyei jauv mv deix. Ih hnoi bun yie bieqc hnyouv. Lingh wuonh zoux yiem Ziouv Tin-Hungh bun mbuo daaih, Ziouv za'jang gorngv taux maaih bungx nqoi se yiem duqv benx bungx nqoi dongh zuqc ndoh mbuo yiem lingh wuonh nyei jauv, yiem zinh ndaangc loz-hnoi nyei leiz gunv jienv nyei jauv bungx nqoi weic Ziouv Tin-Hungh. Bungx nqoi weic Ziouv nyei leiz dorh mbuo mv maaih cioux lunc, mv maaih corruption se wuov nduov nyei jauv oc. Mv maaih nduov nyei jauv weic oix duqv hlo mbuo ganh nyei. Mv maaih zoux cioux lunc nyei jauv, mv maaih zoux la'guaih zoux hoic ganh dauh bun mbuo duqv longx nyei jauv weic zuqc Ziouv nyei lingh wuonh, Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv mbuo nyei, zoux daaih oix ceix guanh ceix doic, maaih longx nyei jauv hnangv. Bungx nqoi gorngv nyei waac gorngv daaih ceix doic hnangv, mv zeiz gorngv daaih zatv doic nyei. Aengx bun mbuo nyei hnyouv haih benx bungx nqoi daaih haih hnamv duqv tong, haih lorz duqv buatc Ziouv Tin-Hungh, haih ei jienv Ziouv nyei yaangh, haih ei jienv Ziouv nyei lingc, Ziouv nyei leiz, yaangh horpc zoux horpc, bun mbuo nyei maengc haih benx njang, bun mbuo nyei bungx nqoi nyei maengc haih benx njang-laangc taux mbuo mv ganh nziex nyei jauv, njang-laangc taux dongh bun mbuo maaih lamh dorngx kaux jauv yiem Giduc Ziouv Yesu, bun mbuo nyei maengc haih maaih orn-lorqc benx dang njang ziux bun, weic zuqc mbuo bun Ziouv Yesu dorh mbuo yaangh horpc benx bungx nqoi mienh yiem Giduc mienh nyei nza'hmien buonc, Giduc mienh nyei maengc haih yaangh duqv horpc ei Ging-Sou njaaux mbuo wuov nyungc. Mv bun mbuo nyei loz nyei hnamv, mbuo nyei loz nyei jauv daaih ndoh daaih gunv taux mbuo nyei maengc dongh mbuo gunv ginv zoux nyei jauv. Lomaa Sou 8 zaang 9 yiemc ninh gorngv, You, however, are controlled not by the sinful nature, but by the Spirit. Bun mbuo mv zeiz bun zuiz nyei gorn-ndoqv, zuiz nyei nzungh daaih gunv jienv mbuo, mv baac bun lingh wuonh gunv goux mbuo. Ziouv nyei Singx Lingh dorh mbuo bieqc hnyouv taux. If the Spirit of God lives in you, se gorngv Ziouv nyei Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc nyei, and if anyone does not have the Spirit of Christ, he does not belong to Christ. Se gorngv mbuo mv maaih Ziouv, mbuo mv bun Ziouv Tin-Hungh nyei Ging-Sou dorh mbuo, mv bun Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh tengx mbuo mengh baeqc bieqc hnyouv taux Ging-Sou hnangv ceix mbuo nyei maengc nyei, mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz fai? But if Christ is in you, your body is dead because of sin, yet your spirit is alive because of righteousness. Maaih Ziouv Yesu gunv dorh jienv mbuo nyei, benx bungx nqoi mienh, mbuo nyei lingh wuonh duqv henv, duqv hingh, duqv henv hingh jiex, zoux horpc nyei jauv cuotv daaih dongh orqv nyei, loz nyei fiem-fingx daic zitc njiec nyei. Mv bun daaih yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo se daaih haih benx bungx nqoi mienh yiem duqv horpc bun Singx Lingh, bun Ziouv Tin-Hungh nyei dorh mbuo, tengx mbuo, ceix mbuo, yiem nyungc horngh weic zuqc Ziouv nyei en mbenc ziangx bun mbuo ziex dauh wuov, tengx mbuo benx bungx nqoi mienh, mv zuqc yiem benx ndoh jienv hoic kouv nyei jauv oc. Yiem naaiv ziex nyungc maaih ziex diuc jauv bun mbuo maaih ziex norm qangx hnamv taux. Wuov dauh janx ninh gorngv mbuo maaih deix mienh sienx Ziouv Tin-Hungh daaih mv baac taux ziangh hoc ziex hnoi ziex hnoi mv gaengh haih guaiv hnyouv. Gorngv njang hnoi yie daaih guangc yie nyei loz-jauv, njang hnoi yie daaih jiez gorn, njang hnoi yie daaih guangc yie nyei loz-jauv, njang hnoi yie daaih jiez gorn, njang hnoi yie daaih guangc nyei loz-fiem-fingx dongh tengx yie mv maaih orn-lorqc mv baac yie zoux guai yie guenx mingh, yie ganh gorngv orn-lorqc mv baac yie guenx mingh, yie corc zoux jienv mingh, mv baac mv gaengh oix dingh. Ninh zorqv naaiv hnamv ninh gorngv, hnangv mbuo lungh ndorm horpc zuqc mingh zoux gong fai mingh doqc sou fai mong mbui daetc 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 deix mbuo horpc zuqc jiez sin mv baac aengx zatv ninh sekv dangh wuov. Alarm, spiritual alarm snooze. Horpc zuqc daetc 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 jiez sin mbuo mingh zoux gong mv baac daetc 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 mbuo aengx zatv daaih njormh daaih njormh dangh mv gaengh oix jiez sin, mv gaengh oix fingx jiex daaih. Mv gaengh oix fingv jiex daaih bun Ging-Sou gunv dorh ceix mbuo nyei maengc, bun mbuo maaih lorqc, mbuo corc aengx guenx jienv loz kouv nyei, mv baac mv gaengh jiez gorn siang daaih bun mbuo ganh maaih baengh orn. Ih hnoi mbuo horpc zuqc mv duqv zatv norm mong aqv oc. Mbuo spiritual freedom benx bungx nqoi yiem mbuo lingh wuonh. Horpc zuqc ih hnoi jiez gorn dongh mbuo haiz norm dorngx aqc wuov, bun mbuo jiez gorn hiuv duqv gorngv taux ih hnoi aqv, Ziouv aac, ih hnoi yie gengh oix zipv daaih njoux tiuv yie ganh maengc, bun yie maaih orn-lorqc yie ganh nziex jauv, yie zuqc ndoh jienv nyei jauv, yie maaih ziex nyungc dongh yie mv haih bungx nqoi jauv. Wuov deix ih hnoi yie sienx gorngv meih Ziouv qaqv, hnangv meih Ziouv gorngv yiem Ging-Sou nor, tengx yie mv zuqc ganh nziex wuov deix jauv. Cingx jangx Ging-Sou yaac gorngv mbuox mbuo, benx bungx nqoi mienh oix zuqc hnangv nor zoux. Duqv benx bungx nqoi mienh, zipv jienv Ziouv nyei fuqv nyei mienh mbuo zuqc hnangv nor zoux. Meih mbuo duqv bungx nqoi mv baac maiv dungx weic naaiv sueih ganh ei ganh nyei eix, ganh nyei hnyouv hanc zoux. But do not use your freedom to indulge the sinful nature. Mv zeiz gorngv benx bungx nqoi, ih hnoi Ziouv aac, ih hnoi yie mv zuqc ganh nziex taux haaix nyungc, yie zoux haaix nyungc la'guaih zoux. Yie zoux haaix nyungc zoux horpc yie nyei hnyouv. Dongh haaix zoux ih hnoi yie maaih orn-lorqc, dunh yunh orn-lorqc, njien-youh nyei hnyouv, yie zoux aqv Ziouv aac, mv horpc meih, mv baac yie daaih hnangv nor zoux. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo bungx nqoi mienh yiem Giduc Ziouv Yesu, yiem Tin-Hungh nza'hmien, maiv dungx zoux dongh mbuo hanc zoux, dongh mv ceix mbuo ganh, dongh mv tengx mbuo ganh nyei jauv. Guangc nqoi m'deix. Baulo mbuox Gaa^laa^tie Mienh, ninh gorngv, mv duqv longc bungx nqoi nyei jauv benx mbuo nyei genv zoux gong nyei jauv-louc. Bun mbuo genv zoux mbuo nyei jauv, genv mbuo yangh nyei sic, genv gorngv nyei waac. Weic zuqc mbuo longc bungx nqoi nyei jauv daaih bun mbuo genv hanc la'guaih zoux nyungc. Naaiv benx foothold, benx yiem wuov sienx zuiz oix jiez gorn nyei dorngx. Mv baac mbuo oix zuqc horpc zuqc longc bungx nqoi daaih tengx mbuo ceix, tengx mbuo hnamv, tengx mbuo ceix doic, hnamv doic, dorh doic, gunv doic, bun mbuo yietc zungv haih maaih baengh orn orn-lorqc nyei, longc bungx nqoi nyei hnyouv daaih mbuoqc Ziouv Tin-Hungh, ei Ziouv njaaux mbuo nyungc. Mv zeiz bungx nqoi gunv jienv ndoh jienv, gunv jienv guon jienv mbuo ganh hnyouv gaengh nyungc oc. Tengx mbuo haih gunv duqv mbuo ganh, dorh mbuo hingh jiex. Weic zuqc hanc ei ganh nyei zoux, mbuo buatc yiem Meiv Guoqv domh guoqv, haaix dauh gunv haaix dauh dorh taux nyei ziangh hoc, se gorngv ninh mbuo genv daaih bungx nqoi, genv daaih zoux ziex nyungc jauv, zoux daaih maaih deix zeiz nyei bungx nqoi mv baac ceux lunc, bungx nqoi mv baac hoic mienh maanh kouv, bungx nqoi mv baac hoic mbuo ganh nziex yiem ziex diuc ndoh jienv mbuo, janx-zaqc buonv, longc drug wuov ndau buo hnyangx lorqc, mbuo gorngv mbuo haaix dauh oix longc drug dongh aqc sutv nyauv jiex henv jiex nyungc drug, mbuo longc deix duqv nyei oc. Yiem ndau gu'nyuoz laangz horngc yie mbuo mv zorqv mbuo. Ih hnyangx buatc daix jaax buonv jaax ziex nyungc cuotv, bungx nqoi, mv hnamv tong, daix jaax buonv jaax ziex nyungc cuotv. Deix hnoi lorqc gorngv, yie mbuo gorngv bungx nqoi, yie mbuo aengx jienv naaiv oc. Bungx nqoi daaih buatc lunc haic, waaic haic, orqv haic, hanc zoux ei ganh nyei hnyouv zoux bun baeqc fingx mienh kuh yiem duqv benx bungx nqoi ceux lunc duqv orqv nyei jauv cuotv. Se gorngv mbuo hanc zoux ei zoux yiem mbuo ganh hnyouv zoux, mv zeiz ei leiz gunv dorh ceix mbuo nyungc. Nzunc baav mbuo hnamv tong, zoux daaih ndoh mbuo ganh. Nzunc baav mbuo hnamv tong, zoux daaih hoic mbuo ganh. Hnamv taux ih zanc jauv maaih ziex nyungc cuotv daaih janx nzorng doic, cuotv daaih janx youz doic. Buo hnyangx mbuo loc mienh lunx mienh gorngv, o, mbuo zuqc Black Lives Matter, mingh tengx jienv janx-jieqv, nzuonx janx-jieqv daaih mborqv mbuo mienh hnangv nor zoux. Yie mbuo tengx mbuo, mbuo mborqv yie mbuo, mbuo mv buatc taux baengh fim nyei hnamv, mv buatc baengh fim taux nyei bungx nqoi nyei jauv. Maaih ziex nyungc yiem seix zaangc mbuo ganh nyei hnyouv oix zoux, mv baac mbuo mv mengh baeqc taux ninh consequences, dongh mbuo zuqc buangh nyei jauv-louc wuov. Hnangv nor se daaih mbuo oix zuqc bun Ging-Sou njaaux dorh mbuo ceix mbuo nyei maengc. Ging-Sou mv heuc mbuo mingh zoux drug. Ging-Sou mv heuc mbuo mingh luv mienh. Ging-Sou heuc mbuo hnamv mienh. Se gorngv mbuo laanh hnamv laanh, laanh ceix laanh, nyungc dongh deix im nyei jauv naaic za'gengh mv maaih yiem mbuo nza'hmien buonc oc. Giduc Ziouv Yesu tengx mbuo, dorh mbuo. Giduc Ziouv Yesu tengx mbuo, ceix mbuo, mv baac mbuo zuqc bun ninh dorh, zuqc bun ninh ceix, weic bun mbuo zoux bungx nqoi nyei mienh. Giduc tengx mbuo duqv bungx nqoi mi'aqv. Oix zuqc liepc duqv wuonv zoux bungx nqoi nyei mienh, maiv dungx aengx zoux nzuonx nouh aqv. Maiv dungx aengx zoux nouh aqv, aengx zoux nzunc nouh aqv, zoux gaux aqv. Gaa^laa^tie Sou 5 zaang 1 yiemc. Zuqc kouv weic zoux nouh, zuqc kouv weic genv mbuo ganh nyei ei hanc zoux nyei jauv, dongh mv tengx mv ceix mbuo hnamv mv tong nyei, mv hiuv, mv mengh baeqc, mv buatc taux, mbuo zuqc buangh hniev nyei jauv dongh mv deix, ninh gorngv heuc mbuo mv duqv zoux aqv. Gaux aqv, gaux aqv. mv duqv benx nouh yiem bun ziex nyungc, weic zuqc gorn, zuiz nyei gorn, se gorngv mbuo bun njiec nzungh, hnangv zinh ziangx Baulo mbuox Gaa^laa^tie fin-saeng gorngv, bun zuiz jiez gorn cuotv nzungh yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei maengc. Maaih ziex nyungc za'gengh ging borqc, maaih ziex nyungc za'gengh aqc, maaih ziex nyungc gengh gunv ceux lunc taux mbuo, ceux lunc taux mbuo nyei jaa-dingh, ceux lunc taux mbuo i hmuangv nyei jaa, ceux lunc taux mbuo ganh buonv-sin, sin zaangc, kouv nyei jauv, ceux lunc bun mbuo haih ditv jienv ziex nyungc daaih ndoh jienv mbuo mv haih hnamv tong nyei jauv. Zorqv guangc mv deix, mv duqv bun mbuo nyei hnyouv hanc zoux nyei jauv haih cuotv nzungh, benx zuiz nyei nzungh cuotv yiem mbuo nyei hnyouv daaih hoic mbuo ganh nyungc. Hnangv nor mbuo zuqc bun Singx Lingh, bun Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh ceix mbuo oc. Hnangv Gaa^laa^tie Sou 15 zaang 16 mingh taux 17, mbuo nyei maengc mbuo longc Singx Lingh dorh mbuo, mv zeiz longc maaih zuiz nyei jauv fai maaih nzungh dongh nduov haih ndoh mbuo yiem zuiz nyei gorn-ndoqv daaih, mv baac yiem nyungc horngh bun Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh ceix mbuo. Gaa^laa^tie Sou 5 zaang 16 mingh taux 11, 17, bun Ziouv Tin-Hungh Singx Lingh ceix dorh mbuo nyei maengc, tengx mbuo nanv wuonv yiem wuonv Ziouv nyei nza'hmien, ei longx Ziouv Tin-Hungh, dongh mbuo haih kouv, haih gorngv, Ziouv aac, ih hnoi yie gengh haih mv maaih qaqv borngz hingh, dongh ndoh div yie, mv norm dongh wuov in naaiv ndoh jienv yie, yie mv haih. Mv baac Ziouv gorngv, se gorngv mbuo mingh lorz ninh, ninh maaih za'eix haih tengx mbuo. Lugaa Sou 18 zaang 27 yiemc, mbuo haih hnamv haih mingh mv zaic, mingh mv tong, mv baac Ziouv gorngv ninh bun mbuo haih mingh duqv tong. Mbuo haih kouv haic mv maaih qaqv, mv baac Ziouv gorngv, gunv daaih maah, yie bun meih maaih norm dorngx kaux, maaih lamh hitv kuonx nyei. Matv^tai Sou 11 zaang 28 mingh taux 30. Ziouv Tin-Hungh laengz ziex norm dorngx, ziex norm waac, ziex joux waac yiem ziex norm Ging-Sou. Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 13 yiemc, mbuo gorngv, yie mv haih lorqc, Ziouv, ih hnoi yie gengh mv haih borngz hingh aqv. Mv baac Ziouv gorngv, nyungc-nyungc, nyungc-nyungc, se gorngv meih yiem yie haih zoux duqv. Mbuo haiz mv haih, mv baac Ziouv Tin-Hungh haih tengx. Mbuo haih mv hingh jiex ndoh mbuo, mv baac mbuo bun Ziouv gunv mbuo nyei maengc, ceix mbuo nyungc, mbuo haih hingh dongh mbuo haiz kouv nyei jauv. Mbuo mv bungx guangc, mv baac mbuo borngz jienv ei jienv bun Ziouv nyei waac dorh jienv ceix jienv mbuo mingh. Duqv benx bungx nqoi mienh. Duqv benx bungx nqoi mienh, mbuo yaac mv hei, mv ei mbuo hnamv dorngc nyei jauv-louc zoux jienv mingh, mv baac mbuo maaih hnamv. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, daaux nzuonx oix zuqc laanh hnamv laanh, ziouc laanh fu-sux laanh. Serve one another in love. Daaux nzuonx laanh hnamv laanh, ziouc laanh fu-sux laanh. Weic mbuo benx bungx nqoi mienh, mv zeiz longc daaih. Aav dangh se gorngv meih aengx njiec taux 18 nor, ninh gorngv mv zeiz wuov mbuo nzaeng jaax mborqv jaax fai zoux ciou lunc nyei jauv, mv baac dingh naaiv gorngv daaux nzuonx mbuo zuqc hoqc haih laanh hnamv laanh longc Ziouv Tin-Hungh hnamv, ei hnangv Ziouv bungx nqoi mbuo benx bungx nqoi mienh nor, dorh Ziouv nyei hnamv daaih taanh njiec bun mbuo nyei gorx-youz yiem mbuo nza'hmien buonc, yiem ziex norm dorngx. Baulo mbuox E^fe^so Mienh, ninh gorngv yiem E^fe^so 4, 1 mingh taux 2, Yie, Baulo, weic Ziouv Yesu zuqc wuonx jienv loh, yie kuinx meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc yiem puix Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih wuov zanc, oix meih mbuo hnangv haaix nor yiem. Oix zuqc yiem maanc sic nyiemc ganh zoux faix, longc suonc hnyouv, longc noic, zoux hnyouv ndaauv, laanh hnamv laanh. Hnangv nor mbuo haih ceix laanh. E^fe^so 4 zaang 1 mingh taux 2, ninh gorngv se gorngv mbuo ih zanc mv guanh bungx nqoi mienh, fai Ziouv nyei naamh nyouz bungx nqoi mienh, fai haaix dauh benx bungx nqoi mienh, maaih hnamv nyei, longc hnamv daaih ceix doic. Yiem hnamv haih cuotv duqv bun mbuo haih hnamv duqv tong, haih zatv mbuo ganh. Weic zuqc mbuo mv zatv mbuo ganh nyei, mbuo longc pride, baac buang nor, dangh daaih maaih lunc aqv. Maaih noic, maaih noic diev taux oix zuqc buangh nyei. Se gorngv mbuo mv longc noic nyei, mbuo daaih maiv haih caux doic. Maaih hnamv bun hnangv ih zanc Ging-Sou gorngv nor, se gorngv mbuo mv maaih hnamv, zorqv cuotv hnamv za'gengh nzorng camv haic. Ih zanc nor deic-bung hnamv gengh zoqc haic. Maaih ziex nyungc nzorng, maaih ziex nyungc lunc, maaih ziex nyungc orqv cuotv daaih weic zuqc hnamv nyei jauv zoqc jienv zoqc jienv njiec. Ziouv Tin-Hungh Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, mbuo benx bungx nqoi mienh dorh hnamv nyei jauv daaih ceix, dorh hnamv nyei jauv daaih tengx mbuo. Norm-norm ziangh hoc bun mbuo nyei maengc haih taan Ziouv nyei hnamv bun ganh dauh. Bun mbuo haih mengh baeqc hnamv taux gorngv mbuo nyei bungx nqoi nyei se duqv benx bungx nqoi mienh mbuo haih genv hnamv fai nzorng, hnamv fai qiex jiez, hnamv fai mv maaih noic. Mv baac mbuo benx bungx nqoi mienh, Ging-Sou gorngv mbuo zuqc genv daaih longc hnamv, longc hnamv yiem mbuo maengc, yiem mbuo nza'hmien buonc. Naaiv Ko^lo^si Sou 13 zaang 12 mingh taux 14 doqc janx nyei oc. Ninh gorngv, Therefore, as God's chosen people, holy and dearly loved, hnangv naaic dongh Ziouv duqv genv daaih nyei mienh, cing-nzengc nyei caux za'gengh ziepc zuoqv hnamv nyei mienh, Tin-Hungh hnamv nyei mienh, clothe yourself with compassion, zorqv maaih korv-lienh mienh nyei buangv nzengc mbuo nyei maengc, kindness, zoux longx bun doic, humility, nyiemc ganh zoux faix, gentleness, suonc zingh suonc eix, and patient, maaih noic diev. Bear with each other and forgive whatever grievance you may have against one another. Hnyouv ndaauv, laanh nyangc laanh, korv-lienh laanh, ceix laanh. And over all these virtues, and jiex liuz mv deix jienv nyei mv deix dongh dorh ceix mbuo nyei maengc, put on love. Mv gunv mbuo maaih haaix nyungc dorh se jangx gorngv daaih deix mv baac se gorngv mbuo mv maaih hnamv, ninh gorngv oix zuqc bun maaih hnamv yiem mbuo nyei maengc, which binds all them all together in perfect unity. Suonc hnyouv, suonc eix, suonc zingh, suonc eix, hnamv maaih noic, hnamv korv-lienh doic mv baac se gorngv mbuo zorqv mbuo nyei maengc daaih an jienv maaih Ziouv Tin-Hungh hnamv nyungc, zorqv yietc zungv nanv zunh nzoih zunh benx yietc norm daaih mv haih bun maaih lunc nyei jauv. Weic zuqc zorqv guangc mv deix, dongh mbuo haih zuqc benx yietc norm bungx nqoi nyei haih lunc jienv mingh. Ziouv nyei Singx Lingh caux yie yiem, weic zuqc ninh genv yie daaih zunh kuv fienx. Mbuox mienh, jomc mienh yaac paaiv yie daaih zunh mbuox zoux zuqc wuonx nyei mienh, ninh mbuo oix duqv bungx cuotv, yaac zunh mbuox m'zing maengh nyei mienh, ninh mbuo haih mangc duqv buatc, yaac bun zuqc mienh zoux doqc hoic wuov deix duqv bungx nqoi yiem mbuo nyei hnamv taan daaih, weic zuqc Ziouv nyei Singx Lingh caux mbuo yiem, haih taan Ziouv nyei hnamv, haih ceix, haih bun dongh mv gaengh buatc taux deix duqv buatc, haih bun dongh zuqc hoic deix maaih dorngx kaux, maaih lamh dorngx, maaih mbuo nyei mbuoqc-daauh bun mbuo daaih bangc diev kouv nyei dorngx. Lugaa Sou gorngv hnangv naaic orqc. Norm-norm ziangh hoc bun mbuo haih lorz Ziouv Tin-Hungh, norm-norm ziangh hoc bun mbuo daaih bun Ziouv Tin-Hungh nyei kuv fienx gunv mbuo nyei maengc, tengx mbuo bungx nqoi daaih yiem duqv horpc, hnamv doic, ceix doic, dorh doic, bun mbuo haih maaih Ziouv nyei njang yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo haih daux gaux dorh yiem mbuo nyei, ih zanc naaiv benx Independence Day hnamv taux nyei daux gaux waac. Hnamv taux tov Tin-Hungh nyei jauv se bun mbuo bieqc hnyouv mbuo duqv yiem naaiv longx haic nyei guoqv. Mv baac bun mbuo mv duqv la'kuqv taux Ziouv nyei ceix fuqv njiec bun taux mbuo yiem naaiv. Zinh ndaangc founding father wuov deix gorn cuotv njiec gorn daaih oix lorz taux oix benx bungx nqoi oix duqv yiem naaiv buoqc zaangc oix bun yiem naaiv zoux ziex nyungc mv deix nyei eix leiz cuotv taux mbuo mv duqv la'kuqv taux norm blessing. Bun mbuo hnamv taux yiem mbuo naaiv domh guoqv gengh benx bungx nqoi dorngx, maaih ziex norm dorngx mv duqv benx bungx nqoi hnangv mbuo nor. Naaiv se weic Ziouv nyei fuqv bun mbuo. Naaiv mbuo zuqc laengz zingh, laengz zingh caux Ziouv Tin-Hungh weic nyungc horngh bun mbuo hnamv taux ziex nyungc dongh ging borqc mbuo wuov deix, tengx mbuo haih tov Ziouv gorngv, Ziouv aac, ging borqc jauv tengx yie haih hingh jiex. Mbuo hnyouv mun nyei qangx bun mbuo hiuv duqv gorngv, Ziouv aac, yie sienx gorngv meih Ziouv Tin-Hungh benx bungx nqoi ih hnoi yie ei meih Ziouv nyei eix taux ziangh hoc meih Ziouv yaac hiuv duqv yie haih bieqc hnyouv taux yie orn hnyouv nyei dorngx yiem haaix yiem Ging-Sou mbuox yie. Yiem yie nyei gorx-youz taan meih Ziouv nyei hnamv daaih tengx yie wuov. Yiem nqa'haav hnoi, nqa'haav laai hnoi mbuo jangx taux duqv benx bungx nqoi, dongh mbuo jangx hnoi hnangv hnoi gapv jienv caux mbuo hmuangv doic benx 4th of July ziangh hoc, mv duqv la'kuqv jienv jiex Giduc Ziouv Yesu siev ziex nyungc bun mbuo maaih dorngx kaux, maaih dorngx bangc, cingx daaih duqv benx bungx nqoi mienh taux yietc liuz dongh Ziouv mbenc ziangx wuov. Bun mbuo hoqc fu-sux, bungx nqoi fu-sux, longc hnamv yiem mbuo nza'hmien fu-sux Ziouv. Bun mbuo haih dorh norm hnamv mingh taan bun ziex dauh orqc. Jangx Gaa^laa^tie Sou da'hmz zaang 13 mingh taux 14 ninh gorngv, Zuangx gorx-youz aac, Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih zoux bungx nqoi nyei mienh. Meih mbuo duqv bungx nqoi mv baac maiv dungx weic sueih ganh nyei eix hanc zoux. Daaux nzuonx oix zuqc laanh hnamv laanh, ziouc laanh fu-sux laanh, weic zuqc leiz-latc yietc zungv nzutv zunv juangc jienv juangc diuh se mbuo zuqc laanh hnamv laanh. Mbuo tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv dauh dauh dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Yiem ih hnoi mingh nqa'haav, yiem mbuo duqv benx bungx nqoi mingh taux ziex laaic lauh, yiem mbuo fu-sux Ziouv fai taux mbuo yietc liuz nyei dorngx. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo baengh orn. nyutc zungv dongh mbuo qiemx zuqc nyei, dongh mbuo buangh kouv maaih ziex nyungc mbuo hnamv mv tong. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun Singx Lingh bun mbuo haih bieqc hnyouv. Dongh mbuo qiemx zuqc nyei, tov Ziouv Tin-Hungh buatc bun mbuo dongh haih duqv yiem Ziouv nyei fuqv njiec taux mbuo ziex dauh nyei oc. Mbuo juangc jienv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic mbuo duqv benx bungx nqoi mienh, yaac duqv benx yiem naaiv bungx nqoi guoqv oc.